A'r criw nesaf sydd ar y llwyfan yw clwb Pen-y-bont Sir Gar yn sôn am y Red Cow. Ar nos Wener nôl ein harfer, ar nos Wener wedi'r gan. Ar nos Wener nôl ein harfer, ar nos Wener wedi'r gan. Ar nos Wener nôl ein harfer, ar nos Wener wedi'r gan. Ar nos Wener wedi'r gan. Y mae gwydrau yn troi'n gordiau, yn emynau horiau man, yn emynau horiau man. Clywch yr awen yn y gasgen, wrth i'r dablen fynd i'r glas. Wrth i'r dablen fynd i'r glas, wrth i'r dablen fynd i'r glas. I'r sychedig ddiwylliedig, nid oes music heb y bas, nid oes music heb y bas. Nid oes twrw, Nid oes twrw, nid oes bwrw, nid oes bwrw, wedi cwrw y Red Cow. Wedi cwrw y Red Cow, yn ei chwerthin yn ei nodyn, fe fydd bob un peth yw'r traw. Tra bod peintiau yn ein boliau ac yn seiniau yn y bren. Tra bod peintiau yn ein boliau ac yn seiniau yn y bren. Ac y teiniau yn y bren. Fe fydd gwydrau llawn o gordiau ar emynau heb amen. Ar emynau heb amen. Ac erbyn hyn mae Merched Maldwyn gyda Meinir. Ôl ni at Meinir sydd gyda bechgyn Pen-y-bont. Yn chwifio'r faner dros i'r gar, mae criw bywiog Pen-y-bont. Nawr te, ie. Dwi'n clywed, glwch chi siwrne eitha diddorol lan heddi. Do, eitha siwrne lan heddi. Ar bws. Ar bws, do. Dde bach o close shave da ni heddi, rhaid gweud. Goffodd, ffwn ni, fel, symud car, really, cael y bus trwyddo paso lori, so oedd tua 10 o'n i mas o symud car bore yma, fel 6 o gloch bore yma, so... Lygus bod chi'n griw cryf, chybod? Wel, oedd e'n helpu. Ac Arwyn, ti'n hen lawr y cystadlu, mae'r ennill actor gorau ag ati dros y blynyddoedd. Criw o fechgyn yn ei'r ensemble, mae hwnna'n eitha gwahanol. Ydy, fi'n credu cael criw o fechgyn yn wneud ensemble, mae fe'n rhoi sŵn gwahanol mewn i'r ensemble. Chi'n gweld lot o fercher yn neud e, a wedyn pan cael criw o voice, yn wedi gyda'r can nathon ni, sydd yn sôn am cael cwbl o beins mewn dafarn. Mae fe'n mynd yn dda gyda ni o ran personoliaeth ni fel boes, really. O nabod chi, dwi'n gwybod bod hwnna'n rhywbeth naturiol iawn. Mae'n dod yn eitha naturiol i ni fel boes, ydy. Ond dim lot acto heno? Na, dim really, ia. Oedd y tankles da ni'n hanner llawn, so oedd yn iawn. Hanner llawn? Bydd o'n mynd yn yna? Hanner gwag, sori, oedd i. Wel, dwi'n mynd i ar y gorau chi. A siwrne saff ar dre. Dwi'n dweud yna. Diolch yn iawn i Meinir a chryw